In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh, and it dwelt among men. Through the Word God made all. He was there from the beginning. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became. Kaulo ya busuba haribane timana yapi bibili kasile mose kalam puso ya Belshazzar morena wa Babilona. Daniele abona toro alidi daum sahaye mi aba di pono moye mohaye amora toro eu apolela di soho zayo tabakina Daniele bibili iriwila bonai wile abona wile abane toro kapa dipo elala taba hore ho Daniele khawla bu ya bobedi ke manga ile ngalona to ke mohadi morena Nebukadnezar no elala hore khawla bu supa lo toro ena kapa pono ena ibona kima ibona ki Daniel hawe bala wi fuputa wi shibisisa ando to elala taba hore Daniel ha ise fela toro ha ise toro ntwe iboni impa ke pono toro urobeliona warobala pono obaliona uphapami kama ntsoma o tlo elelwa taba hore ho Daniele kgaolo ya bobedi monghadi Nebukadnezar modimo mo file profeta sena ka toro empa sena sa kgaolo bosupa se tlo ishwa ka sona tsa sinela ka se re fumana taba ya hore Daniele ibile pono ho yena la taba kena ditaba kaofela tse re ithutang tsona bosubona ba kasheko ho Daniele kgaola bosupa ke tse e leng hore re ithutile tsona tsatsing la maobane empa fela re tlo eketsa phapang mahareng ha Daniele kgaola bobedi le Daniele kgaola bosupa ke Daniele kgaola bobedi toro e fuwa monghadi Nebukadnezar e leng motho o e leng hore o tsamaya ka tsela sepolotiki kama ntwa mang kgaola bobedi e hlahisa dintho tse tla etsahala hobane Nebukadnezar o ne a lakatsa hore ho tlo etsahalang sepolotiki ya modimo wa mo hlalosetsa hore tla ho etsahalang ho tlatla mebuso kapa marena a mang a mararo ka mora borena ba hae mme ho Daniele kgaola bosupa ena la taba hore pono ena e fuwa kapa seprofeto sena se fuwa moprofeta Daniele o e leng hore ke mokreste mme modimo we hlalosa ka tsela e leng hore e batla e feta tsela ya kgaola bobedi hobane o eketsa tsebo ho kgaolo ya bosupa mme o tlo elelwa taba hore kgaola bosupa e tla ka mora dilemo tse 50 ka mora kgaolo ya bobedi jwale Daniele e se batla e le monna moholo mme o re ka selemo se qalang puso ya Belshazzar morena wa Babilona Daniele abona toro ali taon sa hae mme abali dipono moyeng wa hae angona toro eo apolela dihloho tsa yona Daniele o bile toro mme Daniele a hlalosa toro kapa kena toro o tla re jwetsa hore o bone diponong tsa hae haleluya amen ke mana mo bedi bedi tsela pele ho na le ratanyana ka mo ana le so hake re le taba wa dikerekeng amen amen Daniele kgaola bosupa te mana mo bedi e ba le ka tsena Daniele a bua a re diponong tsa ka tsa bosiu ha ke tadima ka bona meya e mene ya lehodimo e tsohile matla hodima lewatle le leholo elelwa taba tsa hore Daniele o bona ntho tse ka reng dithaba tse leng hore mona ke batla ho di hatisa o a bona meya o ka bona moya wa bona ha o kgone ho bona ke moya empa le ruile ha le ntse le
le ya ka site e itse o kgona elellwa taba hore o moya ona o fuka o tswa kwana o ya kwana ka mantswe a mang meya ena e a e bonang ha e se moya ona o re o tsebang a ke re buka ya Daniele ke buka ya seprofeta jwale taba tsena re tlameha re tsebe hore moya kapa meya e bolela eng seprofetong o bona moya e kae e meng ya lehodimo e tsohile matla hodima lewatle jwale re tlameha re tsebe hore meya ke Mamele le Maperesiya ba tlamehile ba ile ba lwana hore ba nke puso ya Babylon. Alexander the Great le yena o ile tlamehile hore a lwantshe puso ya Mamele le Maperesiya hore ebe yena a tla laolang puso ya lefatshe. Mme Maroma le bona ka bo Julius Caesar o ile wa tshwanela hore ba lwane le bona. Ke ka moo Daniel a re ke bone dintwa tse nne mebuso e mene e ne e lwana. Yani hori me are hodima lewatle jwale Biblia ha e bua ka lewatle e bua ka batho ke mana kena tsenolo kgaolo ka 17 ke mana ka 17 Revelation 17 verse 15 Biblia re ya ba lenyolo e re honna metsi ao wa boneng ao sotswa se dutseng hona ke merabe le matshwele le ditšhaba le dipuo ka mantswe a mang metsi a bolela eng seprofetong a bolela batho jwale Daniele o ke ile ka bona ntwa mme ntwa ena ne le kae e ne e le hodima batho ba bangata ntse re le moo halleluja ke mana barara ya ba o re Daniele ditaba tse kgolo dibata tse kgolo tse nne tsa nyoloha di tswa lewatleng se seng se le ho se seng ka mantswe a mang Daniele o ho ile hwa tswa dibata tse kae tse nne dibata tsena di tswa kae lewatleng ho ile hwa tswa marena kapa dipuso tse nne di tswa hara batho hobane re elelletse taba hore metsi a emela eng batho merabe matshwele le ditjhaba jwale o re Daniele dibata tsena tse nne tse kgolo di ne tswa kae ka hara batho ha di tswa ka hara batho o re ne di sa tshwane ne di sena seemo se le seng di ne di fapana empa Daniele re tlo ne di jwang tswela pele Daniele mhlanga morena o sa pele se le jwalo ka tau se na le mapheo a ntsu ka tadima ho fihlela mapheo a sona a hlojwa mme sa nkwa fatshe sa emiswa ka maoto a sona jwalo ka motho sa newa pelo ya motho sebaka sa pele le sona le tau e na le mapheo a ntsho e teng tau e na le mapheo ha e mapheo a bolela eng kapa ntsho ke nonyane e jwang ha o fuputsa ka ntsho o fumana taba hore ntsho ke nonyana e leng hore e fofa hodimo ho na le nonyana tse ding e na le lebelo le fetang lebelo la nonyana tse ding ka mantswe a mang o re Daniele ke ile ka bona borena ba pele ke ile ka bona puso ya pele ya Babilona e leng hore ile ya nka puso kapa borena ba yona ka lebelo hobane puso ena o re ke puso e le hore nna mapheo a ntsu tsala pele Daniele o re ka tadima ho fihlela mapheo a ona a hlojwa ke mang la hopola ho Daniele ka la bobedi o ile a hlalosa taba hore Daniele hore Modimo ke yena a behang marena Modimo ke yena etsang jwang a tlosang marena halleluja jwale o tlo elellwa taba ya hore morena Modimo ke yena a ileng a neya puso ena ya Babilona hore e nke puso ya lefatshe ka lebelo mme Modimo hape ke yena a ileng a etsa jwang a hlojwa kapa a tlosa mapheo ana a ntsu ha na tlo nela puso ya Babilona a tlo inela ho Mamele le Maperesiya halleluja amen utlwa ha tswela pele o re Daniele kanto bona sebatana se seng sa bobedi se le jwalo ka
be se eme ka lehlakoreng le le leng se na le dikgopo tse tharo molomong wa sona dipakeng tsa meno a sona mme ha tloho sona tloha o rusulle dinama tse ngata o re o bone dibata tse kae tse nne sa pele a re ke tau e nang le maphelo a ntsho sa bobedi o re se ne se le jwalo ka bere mme bere ena o re molomong wa sona se ne se le kgopo tse kae tse tharo mme sa tetwa kapa sebata sena sa tetwa hore monna rusulla dinama tse ngata jwale ho ya ka thuto re ithutile yona le lekgala bobedi puso ya pele ile ya ba ya Babilone ya latela ke puso ya Mamede le Maperesiya ho bolela hore bere ena e emetse puso ya Mamede le Maperesiya jwale kgopo tsena tse tharo di emetse naha tse tharo tse leng hore puso ena ya Mamede le Maperesiya ile ya efenya le puso ya Lydia e leng puso ya Egepeta ha mmoho le puso ya Babilone tswela pele Daniele moprofeta o re temana botshelela o re ka mora seo ha ke boela ke tadima ka bona sebatana se seng se kang lengao se na le mapheo a mane a manong mokokotlong wa sona sebatana seo se ne se na le dihlooho tse nne mme sa newa borena o re sebata sa boraro se ne se tshwana le lengao lengao lena o fumana hore ke lengao lena le mapheo le teng lengao lena le mapheo ali lengao lena le hlooho tse kae tse nne le teng lengao lena le hlooho tse nne tjhe ali empa le bolela eng re tse puso ya boraro ya lefatshe ile ya etellwa pele ke monghadi Alexander the Great ho thwe puso ena ke puso ya Greece ha e le puso ya Greece monghadi Alexander the Great o ne o na le batshepuwa ba ntwa ba bane Cassander, Ptolemy, Lysimachus le Seleucus jwale e bolela taba hore dihlooho tsena tse nne di emetse Cassander, Ptolemy, Lysimachus le Seleucus e leng batshepuwa ba ileng batshepuwa ba ntwa ba monghadi Alexander the Great ke mana bosupa tswela pele Daniele hore ka mora moo ha ke tadima diponong tsa ka tsa bosiu ka bona sebatana sa bone se tshabehang se bohale se fetisang ka matla sena le meno a maholo a tshepe se rusulla se bjabjabetsa se hatekella ho silweng ka maoto a sona se ne se le hosele ho dibata tsohle tse tsieteletseng pele se ne se na le manaka a leshome ka mantswe a mang o re Daniele o bone dibata tsena sa pele ke tau hwa latela bere hwa latela lengao hwa latela sena sa bone se leng hore se ne se sa tshwane le tsena tse tharo tse fetileng ho tlile pele puso ya Babilone hwa tla puso ya Mamede le Maperesiya hwa tla puso ya Greece mme puso ya Greece e kwa ke puso ya Roma jwale taba ke Daniele o tswela pele o dibatana tse kgolo tseo tse nne ke marena a mane a tlang ho hlaha lefatsheng empa bahalaledi ba mookamedi ya phahameng ba tla amohela mmuso ba o rue ka ho sa yeng kae mmuso na buang ka ona ke mmuso wane wa lejwe le ile la kgetholwa e se ka letsoho la motho la fihla la otla setshwantsho sena le setshwantsho sa foforeya lejwe la ba thaba e kgolo eta a mantswe a mang o re dipuso tsena di tlamehile di fete ha se di fetile bahalaledi ba mookamedi ya phahameng bahalaledi ba modimo e leng bakreste ba nnete ba tla newa puso ya modimo mme e tla ba puso e sa feleng haleluya amen re tse setshwantsho hlooho ya gauta e emetse Babilona ra re matsoho a le difuba tsa selefela di emetse Mamede le Maperesiya ra re koporo e emetse puso ya Greece ra re tshipi e emetse puso ya Roma
rari menwana yane e leshome e emetswe dinaga tse leshome tsa Roma o ileng a arohana. Haleluya. Mme ho Daniele kgaolo ya bosupa a re o bone dibata tse nne, o bone tau, o bone bere, o bone lengau, o bone sebata sa bone se kang drago. Mme o elellwa hore taba ya hore tau e emetse Babilona, bere e emetse mabele le maPerisia, lengau le emetse Greece, mme sebata sena sa bone se leng hore se ne se na le meno a tshipi se emetse Roma, mme se na le manaka a leshome ho bontsha hore se ntse se tsamaisana le setshwantsho sena sa boprofeta ba Daniele kgaolo ya bobedi, e leng dinaga tse leshome tse tla tlhahang Europa, mme e ntse e le sona setshwantsho sena. Ka mantswe a mang, Daniele kgaolo ya bobedi le kgaolo ya bosupa ke ntho tse tshwanang, empa e se le hore fela mona ho so ho na le taba tse ngata tse leng hore re hloka ho di tseba. Ke etse mohlala, o elellwa taba hore mona ho Daniele kgaolo ya bobedi puso ya boraro e leng nyata, e leng puso ya koporo, e leng puso ya Greece, e itse fela ke koporo, empa ho kgaolo ya bosupa e tswela pele e re ke lengau le nang le hlooho tse nne, le nang le maphelo. Ka mantswe a mang, Alexander the Great ebile yena morena o e leng hore o ile ka borena ba lefatshe ka lebele. Ha qeta puso ya hae ya arohanahane, Alexander the Great o ile a shwa ho shweng ha hae bana ba bane ba nka borena ba puso ya Greece. Re tla fihla mo e leng hore re hlalosa hore Ptolemy o ile nka dibaka tse feng, Seleucus jwalo. Ya o emetse Babilona, bere e emetse mabele le maPerisia, dikgopo tseo di emetse dinaga tseo tse tharo tse ke buileng ka tsona, Lydia, Egepeta hammoho le Babilona, mme Greece dihlooho tse nne tse emetseng ke ba bana bao Cassander, Lysimachus, Ptolemy le Seleucus. Mme o tlo elellwa hore puso ena ya Greece ile ya arohana ka mora lefu la Alexander the Great. Ptolemy a inkela naha ya Egepeta, a re nna ke tla ba morena wa Egepeta. Yaba Seleucus yena o nka Syria, Lysimachus yena a re o nka mane Asia Minor, mme Cassander yena a re nna ke tla sala mona Greece. Jwale ho etseng jwalo, ba ile ba kuafatsa puso ya Greece. Ha bo Caesar ba elellwa taba eo, ba elellwa taba hore ntho ena ke history e leng hore o ka ipalla yona library, empa e teng ka hara Bibele. Ha o badile Bibele o badile library e kgolo. Haleluya. Amen. Ha o badile Bibele o badile history e kgolo. Haleluya. Ka se ile Syria, Lysimachus o mane Asia Minor, Cassander o mane Greece. Ba elellwa taba hore jwale e le fa rona Maroma monyetla wa hore re nke puso ya lefatshe. Wata sebaka sena sa bone Daniele o tswela pele a so qete ke mana robe ha ke boha manaka ao e le manaka lesho ka bona lenakana le leng le hlaha pakeng tsa amang, mme manaka a pele a mararo a kgorolwa ke lona. Mme bona lenakana leo le ne le na le mahlo a motho le molomo o buang ka boikakaso. Re itse Daniele o re manaka a sebata sa bone a makae ke manaka leshome, mme o re ho ona manaka a leshome ho na le lenaka le lenyane le ne la hlaha. Manaka makae a leshome, hobane le le lenyane le hlahile ho le leng la ana a leshome. Rare manaka ana a leshome a emetse dinaha tse leshome. Ka mantswe a mang, ho hlaha naha e nyane kapa ho ho hlaha naha e nyane ka hara naha. Haleluya. Amen. Ka etsa mohlala ka re mona South Africa ha batho ba shongwana ba ka qeta hore rona ha ile hantle ha re sa batla ho ba motsinyana ka hara Limpopo, re batla ho ba naha. Re tla re Afrika ka hara Afrika Borwa, Limpopo mane ho na le naha e nngwe e leng hore ha re akaretse jwalo ka province, ha re akaretse jwalo ka street, re akaretsa jwalo ka naha. E tshwana le hore re ketse mohlala o mong hape wa ha o sheba mmapa wa Afrika Borwa, o tlo elellwa taba hore Lesotho le kae? Le ka hara
Afrika Borwa empa Basotho ba re bona ke Basotho e naha ba ikemetse ke ntho ile ya tsaha manaka ana a leshome ba hlaha lenaka le lenyane ho le leng la ana a leshome mme lenaka lenana elelwa taba hore le etsa jwang le ile la kgorolla manaka a mararo ho ana a leshome ka mantswe le la qeta le la ntsha manaka a mararo re se ka manaka makae a supileng mme ho ana a supileng ho na le lenaka le lenyane tsona pele le hore ha ntse ke elelwa ke elelwa hore lenaka le lenyane le na le mahlo a motho ka mantswe o re ha ke tadima puso ena ya bone e ne e fapane ho tsena tse tharo tse fitileng e leng Babylon e leng Maperesia e leng Greece ore ena ya bone e ne sa hlola e sebetsa ka tsela sepolotiki Nebukadnezar o na sebetsa ka tsela sepolotiki Mamele le Maperesia ba ile ba sebetsa ka tsela sepolotiki Alexander the Great le Ptolemy ba ile ba sebetsa ka tsela ya sepolotiki ha o tla puso ena bone e se fetola lewa jwang ha e sa sebetsa fela ka tsela sepolotiki empa ho bonahala ena le bodumedi hobane mahlo a bolela ho bona batho ba bonang ke batho ba moya ke batho ba ileng hore bana le dikamano le Modimo mme mahlo ana ke mahlo a motho ebile sena le molomo ona o bua ka boikakaso ka mantswe a mang o tlo elellwa taba hore ha Morena Modimo ke etse mohlala Morena Modimo ha a re rata mohaisane jwalo ka o ithata molomo ona wa lenaka le lenyane le tla re he o hlwe mohaisane wa hao ebile o ntsa o loya Morena Modimo ha re rata motho jwalo ka ha o ithata molomo ona o re tshebo rata wa haeno fela ebile wa haeno lena ha o tina wa ho yena ha Morena Modimo a re boloka melao ya ka e leshome molomo ona o re bo ska etsa jwalo ska boloka melao ya Modimo ha Morena Modimo a re Kriste o tlile lefatsheng hore a tlo shwela lefatshe ka lebaka la sebe lo bona hore ka hore Kriste o shwele ha o tswele pele ka sebe a ke o shwele o setse di beke re lokolotse di ha Modimo a re o se ke wa bolaya ona hore mano kana bolaya o itshireletsa ha motho ka cellphone ya hae a hana ka yona o bolaya ha o nka koloi ya hae a hana ka dinotlolo bolaya motho ke moleko o bua jwang Morena Modimo ha re o se ke wa ba le badimo ba bang ka pela ka molomo ona hore Modimo o thusa ba ithusang hona le tsa Modimo ho bona le tse ding tsa badimo ba bang ba ile hore ba thusa Modimo Modimo ha re o se ke wa iketsa ditshwantsho mme wa di obamela molomo ona hore ka ditshwantsho tsena le tla fumana bophelo ke ka moo fumana hore ha o kena metseng ya batho fumana ditshwantsho ha o botsa ka ditshwantsho ba ka o jwetsa hore a setshwantsho sena sa re sireletsa mona lapeng ha Modimo a re hlompha lebitso la Jehova Modimo wa hao batho ba bapala ka lebitso la Modimo hobane molomo ona hore o eketsa fela ke ka moo batho ba ipitsang di-comedian ha ba tshabe ho bapala ka lebitso la Modimo ha Morena Modimo moqabedi ya phahameng a re hopola letsatsi la Sabatha o phomole molomo ona o re hela sebetsa beke kaofela Morena Modimo ha re hlompha mmao le ntata molomo ona wa tla o re o ska hlompha mmao le ntata o na le ditshwanelo ke ka moo naha ya rona ya South Africa e utlwisang bohloko e re bana ha ba le sethumpung le se ke la ba kgalemela taba tsena naha ya Afrika Borwa di kakae e di ka ona molomong mona ha Modimo a re le otho le sa le metsi se le Ramaphosa a re mo tshware fela o ya tjhankaneng
Modimo a re hela ha o sa o tle ngwana ha o sa mo kgalema ha o mo rate Ramaphosa ha o mo tshwara mo kgalema ke o binya thakaneng molomong o bua boika ka sekgathano le Morena Modimo ha Morena Modimo a re monna ona kwa hao fela mosadi ona kwa hao fela molomong o re o ka nna wa ba le dirolo ono ha o le mapela Modimo re ke o nka nna le wena re tlo arola ke lefu molomong o bua boika ka so o re o ka tla skaftining sane wa ja o sane skaftining wa ja o sane skaftining wa checkela ka o fela skaftining boika ka Modimo a re o seke wa lakatsa se seng sa hao molomong o re ha ona phoso laka hey wa tseba ka koloi yane le yaka ba tseba go ja mosadi wa ne le mosadi wa ba tsaba go ja monna ne le monna wa tsena ke tse tsahalang di tliswa ke lenaka lena le lenyane le buang boika ka sekgathano o tswela pele ka le gore o tla bua dipuo tse lwantshang mookamedi ya phahameng o tla hlorisa bahalaledi ba mookamedi ya phahameng a be le merero wa ho fetola dinako le molao mme bahalaledi ba tla neelwa matsohong a hae ka nako le ka dinako tse nang le lehare la nako o ka le gore o na ke sheba ntho tsena kaofela e ka re ke ile ka dubeya moyeng hobane ke ela taba hore ha o le mokreste o bothateng hobane lenaka lena le lenyane le lwantsha Modimo tsela ena e lwantsha Modimo empa hobane Modimo le hodimo tsela ena ha e kgone hore e ka laola le hodimo jwale hore e fihlele Modimo e fihlela Modimo ka ba ipitsang batho ka mantswe a mang elela mona o Daniel ha ke sheba taba tsena ke elellwa taba ya hore ho na le moya ho na le matla a lwantshanang le Modimo mme matla ana ha lwantsha Modimo a tla ka tsela ya sepolotiki le tsela ya sedumedi ke tse mohlala a ke re Ramaphosa se ntse buile a re ha o tshwara ngwana mogaleng o ya thankaneng ho ba le badumedi ba tlareng Modimo ntho ena sa le tjena ha ile hantle re iphelela fela ha re hloka re ka boloka molao Modimo jwale elela taba ke ba ileng hore ha ba ikopanye le bodumedi ba tsamaya le sepolotiki ba ileng hore ha ba tsamaye le sepolotiki ba tsamaya le bodumedi empa bodumedi ba bona ha e se bodumedi mo tsamayang ho ya ka lentswe la Morena Modimo ba latela moya ona wa bosatane o lwantshang Modimo Ezekiel o re Satane ha bua a le Lucifera o re ke tla iphahamisa ho feta mookamedi ya phahameng ke tla ipea hodimo Modimo wa obamela le nna ke tlo batla go obamela Morena Modimo re hopola tsatsi la Sabata le ena Lucifera o iketseditse letsatsi la hae leo bongata ba batho ba le hopolang bahalaledi ba mookamedi wa phahameng ba tla hloriswa e re ke ho na le dinako tse fetileng historing ya lefatshe mo e leng hore ho ba mokreste e ne se ntho e nepahetseng ka nako e nepahetseng hobane ho beng ha hao mokreste o no bolaela tumelo ya hao banna ba teng ba tshwana le bo Polycarp ba e leng hore ba ile ba bolaela tumelo ya bona Polycarp e ne le moholwana wa kereke mane Smyrna ha o bala buka tshenong Polycarp ka lebaka la hore ona re rena batho a ruta batho ka evangeli ya ba puso ya Roma ya re wa re sitisa wena tumelo yo ka para o bolaya Polycarp le ga ba monka Polycarp ba re ba lo mo besa a phela ha mollo tuka ba ne ba le mo ba ngona ba re mollo o nonka monate e ka re o tsetse perfume ka rao dikgabo tsa mollo di hana o tshesa Polycarp o fihlela banka le rumo ba hlawa mohlanka wa morena a ithoballa boroko ba lefu batho ba shwetse tumelo
le rona re tla hlokela ho emela morena Jesu. Elelo taba ke ba emelang morena Jesu maemo a sa dumele. Kriste le ena o tla ba emela maemo a sa dumele hore ba ikemele. Tswela pele Daniele o re lenaka lena le nyane le tla leka ho tsela ho fetola dinako. Re ke tse mohlala ka shego ke la bokae ke labra ha o latela lenaneo la modimo ka shego re qadile letsatsi la labone ba neng ke labra ka shego ba metse 12 o'clock midnight. I qala re 1:12 before o le di watch di se di ke labone hoba le puso ena e ile ho fetola dinako empa tsa modimo di fetola a ke rego e tlale ka ho fetola molao modimo mme o tla ela taba hore ha e se melao kaofela re tla ithuta yona ho tloha hosane hore ho ba le molao o leng hore o ile wa nkuwa ho thwe ona kona o re tla leka ho fetola. Ke rata Daniele a re e tla leka ho fetola. Wa tseba ha o leka ha o bolele hore o fetotse. Ho na le batho ba bang ba ileng hore ntse ba tsamaya ka tsela ya ho leka. Ho be le ba bang ba tsamaya ka tsela ya modimo. Ka moo re na le maleke ana tentena mona hore bana ba modimo ba tsebe nnete. Hobane re morena Jesu Johane kgaole ka borobedi temana ke 32 hore le tla tseba nnete. Nnete e tla lokollo. Haleluya. Ore ba tla hlorisa bahalali ba phahameng. Me elellwa Daniele hore ka mora tseo ho tla ya tshwana le mora motho a tlo beya puso ya hae. Ka mantswe a mang o re modimo matla ana a bosatane a fuwe matla ho sebetsa ka nako e itseng. Mme nako eo ha e fela ho tla nako e leng hore modimo wa lehodimo o tla tlo beya puso ya hae. Ha a tlo beya puso ya hae modimo bao kaofela ba ne ba tsamaya le lenaka le lenyane ba tla etsa jwang? Ba tla ya tahlehong le yona puso ena. Puso ena ya lenaka le lenyane re tlo ithuta yona re iketlile bekeng e tlang ha re kena bukeng ya tshenolo. Mo tshenolo o di beha pepeneneng hore ke mang a ileng a etsa eng hobaneng a ne a etsa. Mme kaofela ba etsang se entsweng ke yona ba nahana hore ba obamela modimo ba obamela Satane. Haleluya. Ke ka moo morena Jesu a reng ho bohlokwa ho utlwisisa buka ya Daniele. Hobane ha o sa utlwisise buka ya Daniele o mathateng. Me ha se kaofela tsena di etseng o re Daniele ka tshoha ka makala hobane puso ena sebata sena sa bone. Tsena tse tharo tse fetileng ha di na bothata. Ha di a hlobaetsa boroko ha o e bala kgaola puso o re Daniele ka hlobaelwa ka sitwa hore nka robala ke ipotsa dipotso hore ho tla etsahalang ka bana ba modimo. Empa Daniele a tshidiseha hore Daniele o tla kgathatse le ha ba bangata ba tla bolawa ba hloriswa empa ba tla newa puso ya modimo. Seba ha re rera e family ena batho ba ne re paka re bua ka dintho tse leng hore ha e sa le dilemo tse ngata tse fitlileng mo tso buiwa ka tsona empa nako ya tla mo re tla fuwang puso. Nako ya tla mo e leng hore ho ka se hlole ho ba le dikereke e tla ba fela kereke ya modimo. Amen. Buka tsello le dikereke di pele fatshe ke kereke tse tsamaya le modimo le kereke e iphapanyeditse modimo. Ha hlalosa moapostola Paulos o re ditshiu di atla mo diphiri di tla tsamaya hara dinku. Mo batho ba tla iketsetsa batho ebe barutwa ba bona e sa tlhole le barutwa ba Jesu. O re nako ya tla mo e leng hore batho ba tlo etsa tjhelete ka sedumedi. Nako ya tla mo
mo e leng gore batho ba tla hloka ditente ba re a fodisa empa Jesu a siyo gara bona. Nako yaka mo e leng gore batho ba tla rekisa metsi lebitsong la pholoso a iketsa tšhelete. Nako yaka mo apostola Paulus gore nako yaka mo e leng gore batho ba tla ba rekisa dioli lebitsong la morena Jesu. Nako yaka mo e leng gore batho pholoso ba tla ba e rekisa empa ba ifumane mahala. Nako yaka mo e leng gore batho ha ba sa tla ya Shoprite ba letsa grocery ba tla ya dikerekeng gobane ha o kena kerekeng phofo teng letswai di teng tswekere e teng tie e teng diphahlo di teng dieta di teng le dikoloi o sola gore dikoloi di peteng. Amen. Gobane batho ba iketsa kgwebo ka lebitso la mang la je o tlo bona Jesu a bua moruti ka gae o re ha se bohle ba ka re morena ba tla kena mmusong empa bao ba tla kena mmusong ke ba etsang thato ya ntate ya lehodimo. Mamela ho kenya uniformo go fasa tae jole ka ke fasitse tjena ho tjhesa ha o bolele gore motho tla kena lehodimong. Motho kena lehodimong ka lebaka la hore o etsa thato ya modimo e seng thato ya kereke. What did I want to like in bone? Mepheletsong ya tsona ka kgothala hobane bahalaledi ba modimo ba ile ba fuwa mmuso wa bophelo bo sa feleng. Empa hore re fihle moo re tshwanela ho feta nakong ena ya lenaka le lenyane. E re Baebele o ipeile jwalo ka modimo kerekeng ya modimo. O ipitsa modimo kapa ya emetseng modimo. O tle motho ona a re yena o na le matla a o tshwarela dibe. Ka moo ha ba ya kerekeng ba re ntate tshwarele hobane ke ntse dibe ba re ngwana ka ke o tshwaretse empa le modimo fela ya tshwarela dibe. Buile la nena re ke di bone ntho tseo Kriste wa e hatella a re ha le batla ho tseba ho tlo tsala lefatsheng barang buka ya Daniel. Re ko jwetse ntho sa mpotsang yona e kena kereke ke hapello kena kereke ke mme wa ka ho fihlela ke nka qeto ya re a sa kena kereke. Haebe batho ba tla ke moeteng ha ke be moeteng hobane ne ke na le dipotso kerekeng eo e ne re kene botsa dipotso ho thetse ba tseba banamana ha ba hola se ba phapha se ba na le potso tse ngata. Ntho ena ke ntho ya kerekeng re sebetsa teng ke re hobaneng ntho e etsang kerekeng e kae Bebeleng ba re tumelo wa phapha ha e sa le o hlalefotse bo hlapa wa phapha ka re jwale ke dula fatshe le ho phapha haka hobane ntho e ke balang ka Bebele le ntho e etsang kerekeng mona di a hanetsana. Motho mongwe a ipotsa re bona jwalo o tlo dula fela sa kerekeng ka mokgotsi wa Bebele ena ke tla e bala ho tswa ho Genesis go ya ho fihla ka ho tshelela yona e tla mpontsha kereke ya modimo o phelang. Ha e le nna ke ipulela fatshe ka e bala ho fihlela Yesu ba re ke tlo hlantshwa ke Bebele hobane ka next generation nna ke busy kwaletse shebe mangolo a modimo ho fihlela ke ifumana kereke ya modimo a tsa ke ifumane jwang ha ka tsamaya ke kokota ke re mona ba bina monate mona ha ona piano mona ha ona di-drum mane ha ona PA system empa ke bitse fatshe ka bala mangolo ka re modimo ya hao kereke o tlo itlisa ho nna ya ikela ho nna itse e fihla ho nna ka re right ha ke dumele fela nna ka e nka kereke ka e beha moo ka nka tshebeletso ya yona ka e beha moo ka nka Bebele ka e beha moo ka re right Bebele o re modimo re kereke ya hao e tla ba jwang ka e hlalosa ka re na le yona ya bobedi na le yona ya boraro e na le yona ho fihlela ke di qeta kaofela ka re ke kgodisehile kereke ena ke ya modimo o phelang.
ya ba ka ba le la kerekeng me ne lo builo tsona di tla etsahala ele la tabakina le nna ka le lenyane le tsamaile ka batho ba bangata motho mo a potsa potso a re okay moruti o batla ho mpolella hore bathong lefatsheng ba le bangata teng ba fositse ka ra se nna ke le jwang ke Bibele ha o tla tabeng tsa pholoso o tla makgowa ba le majority rules ho morena Jesu ya le ka babedi le emela nnete ya hae ba batho ba milione ba emelang maka le le babedi le tlo fumana motlhaka o phelo sa pele hari kwa le ka tselena morena Modimo ha senola nnete tsa hae ha di tlhagisi go nyenyefatsa batho morena Modimo ha hlahisa dinnete tsa hae ha di hlahisi go swabisa batho empa morena Modimo ha hlahisa dinnete tsa hae o di hlahisa ho lokolla batho morena Modimo ka bohlale ba hae a ka o hlahisetsa dinnete tsa hae o le ngwana wa di utlwisisa hore o hole ka tsona morena Modimo bile wa kgona hape a o hlahisetse dinnete tsa hae o so o ka re o tsofetse hore ha o robala boroko ba lefu o robale le nneteng ya hao Tomo o te hantsa le motjha a jwetsa moruti a ra moruti ntse ke le ngwana ntse ke le creche phela ka batho ba holo ba re la ora re ku yeme lo hole he haya primary ya tla fa khedi ha a re ke primary sebetso wa primary ka re batla o le mongatanyana ke kgone ho fumana nako o papa ha ke le secondary ke tla amohela fa ke ya fitla fa ke di motho na le secondary a re hei ba tseba secondary mona o batla ho le thata mosebetsi o nyetseng ibile ke batla ho pasa matric hantle ke tla bona ha ke tla selemo sa ka sa pele tertiary ya fitla fa ke di motho wa TVET motho a le college motho a le university a jwetsa moreri a re hey heso ba patala tjhelete e ngata mona ha nka feila ke mathata ke tla bona ha ke sebetse qeta sekolo a sa qetile sekolo ya fitla fa ngedi a re bona jwale ke phata ha ntse ke batla le mosebetsi ha ke fumana mosebetsi ke tla amohela fa ngedi a o fumana mosebetsi a ka morena o so fumana jwale mosebetsi ke wena bana Jesu tsware wa tseba ntse ke le motjha mosebetsing e tla ha ntse ke hola mosebetsing ke fumana bo promotion ke tla amohela fa ngedi ya fitla hape fa ngedi promotion se fitile a re ka nnete ke se qeta ho nyala jwale tla mme ke sheba le pala na go ntse tsamaya re bana ba se ba le teng jwale tla mme ke sheba le bana ha ke nana intse fitla fa ngedi ya fitla re jwale ke se ke tsofetse ha ke nahane hore Modimo tsa kgathalla ka nnete ke a batla motho na tlotse fa ke tsa le menyane a ntse etsa excuse o fitela tsofala a tsa hana e fa ke ka montsho mo morena Modimo a re nako eo e fa khedi o fitletseng ka yona ho sa kgathalatse hore o ngwana kapa motho a moholo
o boholo bo bokae ha o fumane evangeli tsamaya ka yona. Phirimane ena se tla ka sheko ha ke tsetsa boipiletso empa kopo ya ka kena kgutlela hae ka sheko pele o robala ipotse dipotso, buisana le Modimo wa hao. Ha o so buisana le Modimo wa hao tlo hosana o re Modimo tseo kaofela o tla nselolelang tsona tse ileng hore ntse ke sa di etse kapa kerekeng e ke kenang ha e tsamaye ho ya ka lentswe la hao, nthuse o mphe matla hore ke o sale morao le ha batho ba shongwane ba sa etse ho ya ka thato ya hao. Mahlarna kotsi merarabe Papa wa rona ka lebitso la Morena Jesu re tla go wena re ya go leboha lentswe la hao le hlakile le buisane le dipelo tsa rona. Ke bana ba hao Jehova le ba utlwile lentswe la hao, ha e se bana fela ka tenteng ba utlwile lentswe la hao, mme le ba ba mahaeng a bona lentswe la hao le ba fihletse. O itse wena Jehova lentswe la hao le kekebe la tswa la kgutla le sa etsa mosebetsi. Ka moyo mokgethwa mosebetsi wa gago ga o diragale mo gare ga dipelo tsa bana ba batho ko pheletsong ya mosebetsi o shongwane ena kaofela a ebe shongwane Morena Jesu. Thapelo ya rona ke hore phirimane ena ha re tla tsamaya re lo phomola, moya o mokgethwa o seke wa re dumella hore re phomole maikutlong ho fihlela re utlwisisa, ho fihlela re fihlela nnete, ho fihlela re ka qeto ya go sala morago. Batho ba dumela, batho ba sa dumele, maemo a dumela, maemo a sa dumele. Ha re ka boela mahaeng re kopa mehauhelo ya tsela le butseng le matla la Morena le Mphulusanong Jesu Kriste. Amen.